O.L.G ni big star. Yararimbye kandi benshi barabizi ko abizi. Yarakoze amateka muri make meza kandi na mabi. Man, iyo uririmba ukacuvanga n'ibintu vya gouvernement niki. Donc twarize kuba yabuze kamanke do respect kidogo. Nako nyumva twarakamwigiyego. Ndocupfa kuvuga ivyo ushaka ngo nuko ngo ufise droit yo kuvuga ivyo ushaka vyose. Ariko O.L.G nivyo urafise droit yo kuvuga ivyo ushaka ko hari aho ugeze. Yeah. Mufite indirimbo shasha hamwe n'umunyakenya mbega niwe yabarondeye cyane mwe mwamurondeye. Wewe kora ibintu vyiza cyane. Nubwo umuziki utazokwerera abantu bazoza kura ibintu wakoze cyangwa warakwereye cyangwa waramaze gutrendunguka ukagera imbere abantu bazokoma baza gukuraba bavuga ati man uwo mujama kuva naho yari mu upcoming yakora ibintu bifise quality naho uzosha kurabe naho ukora featuring ugahindura site gusa ndi mu Carama nkoranye n'umunyamusaga abo ku Mucarama baramenye wo kumusaga wo kumusaga akamenye wo mu Carama nkeswe rero kuvuga Kenya abo muri Kenya bazomenya TFK hamati abo ino mu Burundi nabamenye Nedi. Hello muraho murakomeye nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu micungararo igize igihugu cyacu ciza cy'u Burundi kore hanze yacu mu nkundire ndabwira ati mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye nongira ndabaha ikaze mu kiganiro cacu arico canyu mushikizwa na jewe O.L.G kuri Yaga Tech TV. Uyu munsi nakiri aba artist n'aba upcoming niko no bivuga ariko bafite indirimbo shash iheruka kuja hanze imaze umwanya mutoyi hanze reka ndabakire baza kubayagisha vyinshi mutarimo bazi ko baraza no kubaririmbira by the way mwumve impano yabo ndabasaba kuba supporting reka ndabakire cyane imbere ya kamera za Yaga Tech TV. Welcome. Yeah, thanks sana brother. Amatrara mukije abakunzi ba Yaga Tech TV bose hama nko mubizi ni TFK kumazina Jenny Just No Official aka Fizz the King Fizz the Roi ni ayandi menshi sana ayo se na yawe mzee. Yeah, nayo wanje tu amazina ro ryukuri naryo ni gute? Yeah, je izina n'abavyeyi ni Igiraneza Darcy. Hama nawe? Yesu kumazina yanje ni For Future kwizina ry'ubuhizi nawe ariko kumazina y'abavyeyi bampaye ni Mugisha Fortuna. Yeah. So mufite indirimbo shasha rwa kuja hanze muri kumwe no mu tipe wo muri Kenya. Yes. Simpera ngaho ahubwo nashaka dusubira inyuma imbere yuko musohora iyo ndirimbo mufite imiziki ngahe kuri chaîne ya YouTube bega umuziki mwawutanguye ryari? So by the way dufise imiziki ishika kuri 4 kuri YouTube channel yacu hama gutangura umuziki muziki twawutanguye muri 2022 niho ibikorwa vyacu vyatangiye kuja hanze bikaboneka abantu bakabibona ariko umuziki wo twawutanguye kuva kera ariko nitwari bwaronke gushika kuri level yuko twokora ibikorwa bikaba official mu bantu mukora as team canke as team ni team ni crew mu bisanzwe guhura kwanyu vyatanguye gute mwahujwe niki? Mugora kwacu donc twahujwe na dance moderne twahujwe nico bita dance yitwa reverse niyo yari vumye sana Carama kandi natwe niho twaba aho bita King Zone mwese murahazi niho twatanguye nyene iboro nyene ryo kuja mu muziki kiniki tumva twaraduze gushika turaduza level ubunye turabaririmbye tu. Yeah. So ndashaka muturirimbire indirimbo ya mbere mwakoranye mbere ko mukorana iyo korabo no mutipe muri Kenya. Yeah. Welcome in the house party. Don't worry ndazbirahari. Ingoma zacu ndazi nizikari. Ginyaso dose shira ku mustari. You guys tesa. Muziki tena ongeza. Muri piste ntavya kimsosore nakurindira marasa manzahore vyabana niye tugire ko tubikore. This is party reka twihepore givyo twanse naba enjoy styles abari ngaha bose naba high class turi in mood no gutaha vyanse. Yeah, let's go. I get what you need. I'm an child. I'm a chairman. I'm a future king. I'm a young baba. Call me your papa. Uzanyi burofakata. Uwonyi chanafata. Bibaye ngomwa mata. Ntugitere swata. Oh yeah, no swata. Skrrr. Yeah. Hari umuntu akora umuziki kubera ko wumvise ku bandi kubera kumbure yumvise abastare runaka. Hari n'undi muntu akora umuziki kubera
ari impano yavukanye akayiyumvamo, wewe gukora umuziki kwawe ni ibintu byakujemo gute? Urumva muri make nivyo hari ico bita kurondera impano cyangwa ugasanga ni impano warusanze ufise. Twege mu kugira dutangure kuririmba, twabwiye ko twari abadanseur kuva na kera. Tu hariyo ntuze nyene organisation y'abasegwimi, donc ni communauté y'abasegwimi yabera Carama nyene. Twari twagiye nyene gutamba, turumva harimo abatamba baririmba bagirane, gusa nyene nabo bakubwiye ati hey, tamo freestyle ugatamo, abavuga ati Peti urafise impano. Donc ni ibintu twisanzemo, so kuvuga ngo twaririmbye ngo kwera abandi ngo batugize, twavuze ati none ibiboro bavuga ko dufise impano yo kuririmba, reka turabe kame nyene ko ari ivyo, turabe ko ari ivyo nitwasora song iwacu kwizoba ikizokundwa n'abantu muri make. Cavuga ati reka dukore turabe hame isongi ya mbere turakubita kweri yari fresh. Iyo uvuze Carama abantu benshi bumva O.L.G ni ikihe kintu mumwigirako? Ni ikihe kintu muvuga ati O.L.G ahantu yaradekonye twe tuzoza dukosora ngaha anye? Tugiye kuraba O.L.G ni big star. Yararimbye kandi benshi barabizi ko abizi. Yarakoze amateka muri make meza kandi namabi. Tugiye kuraba icambere twamwigiye ko ca fresh. O.L.G n'umuntu basa bashaka gudetermina igikorwa ciwe kigahera. Urumva avuga ati je kuba naratanguriye aha kino gisong ntegezwa kugiherekeza gushika ku musozo wacu gushika giheze. Hama ikintu naco yadekoneye ko donc icambere twamwiye ciza ni kudetermina, kuba determine mu bintu. Donc murazi ko yatwaye na zirya competition za Primus Star, tagatana Primus Star ijyanyurana ko yagize yitwaye kandi urana kandi yabikoze fresh. Nico ni kintu tumwigirako kuba determine. Hama ca kabiri mwatwajije ivyo yagize yadekonyeko man, iyo uririmba ukacuvanga n'ibintu vya gouvernement niki, donc twarize kubaha. Donc hariyo iboro yakoze no yadekonye, urumva akanenge nyene ko kuvogera umengo akavogera abantu bakuru, umva donc yabuze kamanke de respect kidogo. Nako nyumva twarakamwigiyeko, ndocupfa kuvuga ivyo ushaka ngo nuko ngufise droit yo kuvuga ivyo ushaka vyose, ariko urego n'ivyo urafise droit yo kuvuga ivyo ushaka ko hari hawugeze. Mufite indirimbo shasha hamwe n'umunyakenya, mbega niwe yabarondeye cyane mwe mwamurondeye? So ukungene vyagenze twe dufise Jean Huyu Josno arafise umutonto wiwe nawe nyene aba muri Kenya. So rero no mutonto yareretse indirimbo zacu dusanze dukora ziri ku macana wo Nedi. Bone daravuga ati wow ataba Peti kweri barabizi sana. Je nipfuza ko twokorana. Urumva? So rero collab yavuye iyo hari atwa ati dukora ingoma abantu dukore na video hama ibintu bigende fresh kuko murashoboye sana. Ni collab nabonye ari nziza cyane, iraryosha mu buryo bwa production ndetse no mu buryo bwa video. Ni indirimbo imeze neza cyane kandi isa neza. Ni indirimbo yotanga ishusho imeze gute kuri kariyere yanyu? Bon twebwe uko bimeze icambere ni indirimbo icambere ifise quality, indirimbo ya quality, audio ya quality. Burya ikintu je namambwira abantu ti ntiwigire ngo mu upcoming ukora ibintu biri hasi. Urumva wewe kora ibintu vyiza cyane, nubwo umuziki utazokwerera abantu bazoza kura ibintu wakoze cyangwa warakwereye cyangwa waramaze gutrendunguka ukagera imbere, abantu bazokoma baza gukuraba bavuga ati man uwo mujama kuva naho yari mu upcoming yakora ibintu bifise quality, yakora ibintu bisa neza, audio isa fresh na video isa fresh. Nico kintu twebwe duharanira misi yose. Abantu benshi baza muri uyu muziki bafise talent, ariko inyuma y'igihe gito bakabana babihevye. Wibaza ko ari bihe bintu bica intege abantu benshi ugasanga barimwo barabivamo hakiri kare? Cambere na mbere twege umuziki murundi kugira ukurihe uba wahavye ni struggle.
urahasroringa so rero hari abatemera byandi nakubwira nyine kuba determine mu gikorwa ashaka kuririmba rimwe kabiri hari umuntu basi bivanye na song man twe twakuze dufise song zine ugakubita umuklip kazamvu weretse nk'umuja ngo yo clip rich urumva ukacurindira rero kwikuzanira ati byandi ko havuye ko yica kwitaduga kachumva umengo uracitse inguvu ngasanga bose mu site ngo yego bro ngo kijya kiboro ngo nizibura urumva ngo nizibura wagenda kuraba ego ni fresh warakoze bien tinone jembuzi kinyumva kamengo ni sonyene ntago biko biragenda fresh mu kukumenyekana ugasanga nyene uronsa akantu gatonya tu bipfira he none kenshi na kenshi twege upcoming needs not ari gusanga nk'umuntu ubunye ahantu hose ushaka kugira promo urabizi kusabwa agafaranga bagusaba inoti nawe rero mu kugira ukore urumva hustling nivyo nakubwira hustling hama ukanaba determine mu bikorwa ukavuga ati jiki nitangiye kuva ntangura nshaka aho watanguye uvuga ati je nshaka kuzogera hagere binakunze unaharenge ikintu kimaze guca intege mu gihe gitoya umaze muri iyi industry kinawe naco umva umenga wo bihagarika ariko kuba ari ibintu nyene bikurimwo urabandanya cyambere na mbere no kutabwa agaciro kankwiye nk'ubunye ndashobora gukora song ukabona mani ko yantwaye amamiliyoni sivyo nkakora nkasroringa nkashira hanze igikorwa nkakora amapromo nkakora iki usanga nk'umuntu aje kukurondera sivyo mukorane tuzumva ngoyi ngo none man nguzoze ngo nzoguhangwa isoda ngo ya dep 50,000 man 50,000 bro jenze ndakuririmbire song zine naco Fatimiwe kwigurwa basi ko twayikoze kuri 100,000 ntaco ba 100,000 song zino en plus clip ucumbwira man 50,000 urumva kumengo abagucinga uvukuntu ucumengo bijyanye wamukora nta birenze wowe wingo ibintu nk'ivyo ico ni cambe ca kabiri man ndanga umuntu avuga ngo je nakoze ikintu kibiwe ciza yagikuye akaza guponda we tutarabona ivyiwiwe ngoyo ngo ikintu yaguterereye ibaze rero bazamva ngo man ngijya clip ngo happy ngo nta birenze wowe washize mangaye wewe ngo je ngo reka ndakubwiza ukuri imani ngo je ngo singe umuntu ngo ntarakabati unyumvira ndakizoboro akashakosora umva nikindi naco ni kugira kujija umuntu ugasanga nkukunye kuboro batubona muri clip abantu urakubita amanyashi nini na nini sanga kwa kubona ewantu rya mupeti man ye ameze ukunuka ugasanga basi bakwakujije ukutari izo ni boro zose novuga yuko zigira zituma zicana intege zituma umuntu mengo yobiheba ariko ukavuga ati man vumiriye abadetermine mu bikorwa vyawe tu nta kindi ariko rero n'abandi usanga bavuga ngo abastar ngo benshi ngo n'abantwara umogi ngo bakunda abakobwa izo ngeso bavuga ko n'ukuri canke n'urunwaro so abantu bo novuga nkino mu Burundi twe turabatahura none bo urumva ijya image bakubona muri video umva kenshi ntabakubuza abantu bafana bose badukurikirana kuri YouTube niba batubuza rero ijya image akubonamo muri clip urumva yo akubona kujya nyene akubona no mu buzima busanzwe anakona ivu akubona ewana tujya mu jambi ntakora ubuzima busanzwe arabikora okay sivyo haya bose barafakinga mu bisanzwe ubuzima bwabo iyo bageze muri clip kujya siko baba bameze mu bisanzwe yego kwiri so reka nitunyoteza abantu ndashaka ro muririmbe ingoma shasha nayo mwakoranye n'umutipe wo muri Kenya kumbura abantu nabo bumva uburyohe bwayo iyo sasa ngo wagwa ni girl ini manimu I just wanna stay with you every day boom uri kazo you make me in mood you are so hot baby give me body feelings zawe zirakaze reka manze nisuke makadoze mere danje eyiwe werevunjana ndi ready kazo uraza kumva how je ndi master kuri dance dogiriza ikanzu tuje muri yanzu nanje simbe nk'igipanzu I like the way you bounce niwishira hasi unanipa moto paka mina sema basi
umutima uradunda dunda mbonye ukuntu benshi bagukunda urenganye barabunda bunda baniga bakikika mu bihunda ndi young baba nkoroka nka para komando pole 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 ndiyo mwendo natazama gwere hapo nyuma kando kando ichoma ukansanga mbeto no guha ikibando balmara zirana niganja tikoze duhinja gahushura mani what you say kazo karibuni mu kiwanja ukivimba vimba nitakuvunja vunja kasichana kazuli Kenya utamu kanafanya mambo na kusafahamu takaleta kwa mama kawe madam twamida doze dukora ma hits none wumva bya bintu bavuga babishe bose by'amakanzu umuhungu Happy ivana na subject bo umustar arazana subject nka Nedi arazana sijati bro turimbe ku kintu nkiki cha tukiririmba ko so siko tuba tumeze tu aya kandi ikindi naco ako boro man usanga bivanye na song sije man itanga vibe man janye niyo sije nyene ukagira nyene bori ryohe igire donc motive nk'umuntu apana kutuzana ibindi bintu numva mu ndirimbo yose ako utangiye kumva nize nyene rero ziradukeneye kuby'umuntu avuga ati jari ico natahuyemwo akaca atera commentaire ariko kwera ikintu cyo mbonye kwera muri so talented bro thanks ala babahe time babahe umwanya nibadi umwanya tubahe ico bita ibizibula kana afite umucara mu maraba sharp sana man no dacaputse uri BJ ushaki muraba content creator ndakunda kubona apetivisho bava carama kweri na rezo sosio ntimufina maze carama ubu iragifashe man abajene baho man bo kwica abajene baho ziya mudu muzikura hehe ziya mudu kandi man ziya mudu twe tuba turi kumwe hajya nyene twe n'akajyango ubisanzwe barakajyango urabona babajama carama ba Teddy bantuze bacacana ba O.L.G ba Benturo urabona bajya bose man duhana ama idea turi gado tu man iki kintu mugikoze cyo cakibica kawaida ndababwira ikintu cyo mutazi man twe carama basi nta mpeta atari umustar ariyo bose n'aba star yani no gutera inkuru guhana ama subject gutangana vibe iki urumva usanga kwa Teddy ndisi arazinanye na O.L.G arazinanye na Benturo arazinanye na TFK irazinanye na banaka umva twese ni nka entreprise tu urumva twese tuba turi hamwe nico gituma umva umengo vibe ujya mpeta usanze vibe afise ugasanga nugera yifise tu kubera iki kujya gubora dupo one kujabuka gukorana n'undi muntu wo mu kindi gihugu ni ibintu wibaza yuko hari ikintu bizongereza kuri career za faster kinini rero ku buryo ushobora no guhimiriza n'abandi bantu kinini naho uzosha kurabe naho ukora featuring ugahindura site gusa ndi mu Carama nkoranye n'umunyamusaga abo ku Mucarama baramenye wo ku Musaga akamenye wo mu Carama nkeswe rero kuvuga Kenya abo muri Kenya bazomenya TFK hamati abo ino mu Burundi nabamenye Nedi umva korabo nico ibereyeho muri make ni nko kuzana byanaka bijari yani byanaka bijari basi mugasangira abafans kora namara gukorana nawe hari umufana azovuga ati ko je narinzi Nedi abapeta soranye nabo ni bande ko Nedi ko TFK na ndayizi umujama basoranye ninde umva caja kumuraba camumenyeraho nuko taraja kure ndashaka kubabwira indirimbo kuntu yitwa hamwe na chano iriko kumbure baheze ikiganiro baca bagenda kuyiraba right now kawaida song iri kuri channel yitwa idoja kuri channel yitwa Nedi 254 Nedi 254 mu gifaransa ichano niko yitwa indirimbo kwa kati by Nedi 254 featuring TFK the Future Kings nuko yitwa turakunze kubona abaririmbyi baza bakaririmba haga tubonye vyanse ko bafatisha bakaca bakreya beef n'ibindi muririmbye kugira bose bavugwe none nyibaza yuko nanyo mu gihe vyanse yuko mushika nkaho mushaka muzifashisha ikintu cyari cyose cyo tuma mumenyekana ikintu cyari cyo cyose kibi canke ciza aho yapana kibi canke ciza basi ikintu cyo borohera nyumva yuko haro nk'izindi nguvu mwo kwitiza kugire mu muduge ivyo biravana mu gihe nyene biba vyanse bora ufumurondera inzira nziza ariko je nkuko ndabibona
fumurondera inzira nziza yutuma ikujana kongereka kuvyura kandi mu gihe ubona ubwira ugwe hasi. For example nko uvyanse ni inzira ubona nziza wowe ucamwo ku buryo wowe utobora fast. Ubiriza. Bon, je izo barakunda kubibaza iyo context imeze nkuko barakunda kuyibaza kwitubaza. Je namavuga ati iyo ufise project ushaka gukora. Kenshi si vyiza ko uyibwira abantu. Nk'ubu par exemple ndabikubwiye umunsi tuzoga genre twarayitinze ukazobona siyo strategy nkoresheje kandi mwebwe mani mviriza naguciriyemo urumva ndakubwira ikintu muri team usanga umukoci afise imikenyero irenga 4 canke 5 arakoresha umukenyero wa mbere once wa kabiri once wa gatatu once wa kane once wa gatanu sivyo yani rero niyo agenda kumanuze yakavuga ati ngo jenga umukenyero nzokoresha niyo nango vyanka nzosha nkoresha baba umutwaye yani bo bazo ariko baragwana hariya ewana dosha bikorerako muri make strategy ziri kwinshi sivyo hari abakoresha zibi canke nziza umva nkiyo strategy sinzi ko wibuka imyaka bigeze kubiharara ugazana n'umupeti wo mwikota aciye aduga ku muligeni umuraperi nka Fabilove ngo Fabilove ngo iki niki kazamva ngo Fizo aramwingi umva nkiyo strategy barayihejeje niya mikenyero nakubwira niyo mukenyero umva baramaze kubona kandi umupeti mengo yabigize aravuma sinunko namwibuka izina yabigize aravuma gusa abandi bose bamukurikiye nta numwe yigeze agirane aca mu kwera iryo umukenyero wari bamaze kumenyekana. Ikibazo ca nyuma niyo muri imvyo mu Burundi akwenspira. Nka jewe kubwiwanje umuntu wese arimba neza ashobora kuma inspiration tu. Umuntu wese zikarimba neza. Kwisonga uvuga ati muri imvyo ndamufana kabisa. Muri rap muri iki. Mu hosa. Je umuntu iyo niko ndumviriza song ziwe manu ugasanga ukurasara kweri. Manu mujama itanative. Native kweri akora guhaburura rap nawe uragumva amajambo kayumva byose ukumva nyene kumeze fresh. Yes. Reka ture kunyoteza abantu rero bagende kuri YouTube ya Nabi barabiyo ndirimbo. Ni indirimbo nziza cyane ni indirimbo iryoshe niki kintu mwosaba abafana banyu cyo turangiza ikiganiro. Abafana bacu cambere na mbere ni kubasaba kwanza gukora subscribe kuri channel ya Gatech TV. Thank you. Kwera ikora ibikora amativi ikora inka. Cyo ni cyambere cya kabiri ivyo turashaka kubasaba nkuko mwe mwabidukoreye mugadukwiriza 1k subscribers muri ariko muca muja kwa Ned muklike ko mu muhunda ama subscribe biki vyose kugira ngo ibintu bigume biri followers. Cya gatatu turakeneye impanuro zanyu kugira nyene mama muduhanura bamwe mukadubwira ati man kanya kaboro ni kameze fresh giruko turabikeneye hama n'abadukeneye bese twe turahari kugira ngo tubahe show. Ndabashimire cyane koze sana. Reka nagushimire umuntu wakurikirana kino kiganiro kuva ku munota wa mbere gushika ku munota wa nyuma aho uri hose ubahwe. Big up on yourself.